All can we bumping up on this. Every time we gotta miss. If you needed something, we just give you something in this listen. Excuse me, miss. Bengicela ukuxola ngokumiss. Bengicela ukuxola disturbance. Bengicela ukuphazamisa. Complicated flow mabuda bathi yo uyabuda ndithi no ndigrand I'm good xa sendifaka amafutha hell. I came from the hood that shit that we doing good and then the time a nigga you know we give it good. I can make a lollipop. Ungacimba ndiyacock. Ungazama unisa better bow down no nigga stop. Kata flow yami iyabonisa ba I'm good and brother bra noba ndingaphuza cha. Check it out my nigga bra. All my niggas on this yeah. That hot enchilada, blah blah blah, you get it dry. Blah blah blah, you get it dry. Siyakunika uyithatha nyani. Okwesithathu is 1 2 3 ungacingi siyakusuba tha. Clip sayixutha sana. Bo wayibamba sana ngathi sisiskuta mane uyayinyusa sana. Yeah, ibeat imile but singena qhwa. Like oh, me and my brother man, bengicela siphinda phinda okanye sibanike okanye bayitshintshe bayinyinda nyinde. Ha? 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 Dala ngekani ha ngena chwa ngenkani abasazi bathi ngubani ngikhanyani hayi bo mani. I'm from the bottom, yes, it's how we get it, got them. Yeah, you know we had it, got them. Yeah, man, realest niggas on them. Iyandika man brother, indenza ke dizzy my brother, indenza ke duru, indenza ndibe I'm feeling like brother. Yeah, yazi my brother, xa ndiqala kuthetha nesiXhosa ndiyakwazi nobuwa my brother, ndisijike ndisenze kinyara. Okokoko siphethe ke thini beat words is money and quicker and sweet. Azizukwenza isusu sunqama you I better umabuda a guy nigga. Le beat seyikhaba kudakinkansi jonga ntwana kusemzantsi zam umane zithatha deep 6 feet underground naphansi jonga. Yamebruli mani bathi ithathe emzantsi ya but ngobana bafithi bathi rap game phethe city. Siyayifosta and siyakhotha ba ukwazi ukhotha isikhothane sentsho ndikunike nathi flow ubambana. Bambe mani uyeka nakanjani kuzonyeka xa sekufika thina mani jonga sibasibetha sibahleka. It's a murder brother onoyinceda ya lena mani yancanywa ngabadala mani bayiyeka nje hela ngoma zenimamela bra thina njengabantwana abancane ungabodelela bra. Mlilo flame ya thusa hey ha sukocimfa silapha sithina spa other yeah easy emazweni ya sitshintshe coins sitshintshe siyenze mtshana man we bringing all the boys. Xelela mango go Jesus Christ sisambe manzini ngenyawo it's like endlini ngethawe gede manika Xelela ngo Jesus Christ kuthiwa yena uhambe emanzini ndikuxelela ngophantshili kuthiwa ngumjito uneLamborghini. Flows okokoko sibabambe klanto. Yes hayibo hayibo yeah. My niggas, this is how we get it, yeah, yo. You can never forget how we change to the fucking flow. Yes, I said bye. Yeah.